Hola. Bienvenidos a un nuevo video. Tenemos otro video Si nos ven con la misma ropa es porque estamos grabando dos videos en un día. en un día. Porque productivos. Sí. Como ven, no estamos en el set oficial. Todavía no es ya no es oficial. Bueno, ese es otro chisme. Se lo contamos en el siguiente video. Story time. Pero bueno, la cosa es que no estamos en el mismo lugar de siempre que grabamos. Estamos en la casa de Ade. Así que nos va a prestar su cocina. ¿Para qué? Cuéntenles. Vamos a hacer reto, esa dinámica que es la de no veo, no escucho y no hablo. Algo así. Y pues vamos a tratar de hacer un pastel. Sale mal. Entonces tenemos que hacer que la casa no se queme. Tenemos que tratar que no se queme la casa. Yami va, ¿qué? ¿No escuchar? Escuchar. Cristina va a ser no ver y yo no hablar porque pues soy la que Ella sabe es más. el chefcito. Soy la que sabe más de como de repostería, entonces pues me voy a callar, no voy a decir nada yo. Ellas sí se van a comunicar. ¿Es cierto? Porque ella va así. Ajá, ella tiene que ser buena con la mímica y todo, porque si no, no vamos a ver. Básicamente, Ade nos va a guiar. Yo voy a escuchar. Ah, no es cierto. ¿Qué? Ella va a escuchar y ella me tiene que decir. No, porque ella no va a hablar. Ya me revolví. Bueno, No. a ver qué sucede. Ella te va a explicar a ti que tú vas a ver y tú me lo vas a decir a mí. Porque yo... Ok, ya. Vamos a. Ade nos preparó unos mandiles para no ensuciarnos. Pero pues veremos. Ya nos pusimos los mandiles. Andamos producción. Aquí tenemos las cositas que vamos a utilizar. Que es de lo, pues yo me voy a usar los audífonos y para no que no ver la Cristina y para no hablar. Chale. Me quita los bigotes. Así que nos vamos a poner todo eso y regresamos en el siguiente clip. I'm ready. ¿Aquí Sí. está la cámara? Ya no escucho. Okay. Si grito es porque no. Mira, entonces... ¿Qué? ¿Qué pasó? Es que mejor que si se ponga el micrófono aquí porque si ahorita se va a escuchar diferente al mío. Ok. No entendí. Ok. Quítatela. O ponle Primero pausa el vamos teléfono a- para que me entienda. Ya se la... ¿Cómo? Ponle pausa a la música para que me entienda. El primer paso. Ella nos va a guiar. Así que explícale a Vamos Yami. a precalentar el horno. Sí. Órale. Te toca. No, y si me quemo. Es que lo haga alguien que sí vea. Yo ¿Cómo no se me precalienta el horno? Que no- Ok. Un semáforo. ¿Qué? Lo vamos. ¿O quieres ayudar? No. Y si me quemo. Es que no, es que no. ¿Qué dijiste? Me da ansiedad. Dejaremos a la profesional hacer su trabajo. Ya quedó el horno. Next paso. ¿Cuál es? ¿Qué? Vamos a... Eso. A ver, ¿qué? ¿Un bol? ¿En dónde? ¿Aquí? Aquí ¿qué vamos a poner? Ah, ocupamos... Ya va a acabar la música. Leche, aquí. Ay, se repitió. Qué chido. ¿No? ¿No? Ah, Ok. vamos a echar... está el bowl. Sí me veo. Está el bowl donde se va a preparar todo. Aquí está Rebeca, Cristina. Aquí. Ok. Ese es el bowl, ¿ok? Ok. Pero creo que vas a echar primero el aceite. Ok. ¿Sí no? ¿Sí no? ¿Sí no? Ok, tienes que agarrar el aceite. Muy bien.
Una cucharada. Una X. Una X. ¿Aquí? Una por. ¿Aquí? 1.5. Ah, 1.5. ¿Pero aquí lo he hecho? Sí. ¿Tú me vas a tener? ¿Por qué no lo dejas en la mesa? Ah. Pero no voy a saber cuánto, Tienes que... Échale. Échale. Tú échale. ¿Qué? Más. Yamile, me tienes que traducir. Ahí, ya todo. Y lo vas a ¿Más? echar en el bowl. Ahí está. Espérense. ¿Qué? ¿Qué iba a hacer? Espérense. Tienes que echarlo en el bowl. Ok. Mientras, una taza y una taza Ahora de leche. Échale. Ay, no puedo ver. Échale. ¿Más? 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 ¡Más! Ya. Muy bien. Ahora, Ajá. el huevo. ¿Y tú por qué no estás haciendo nada, Yamile? ¿Qué? Mira. 2 cosas que le falta a mucha gente. ¿Qué pasó? O sea, sí. Ah, ahí en la taza medidora. Aquí. Sí. Sí lo rompí bien. Sí le sabe. ¿Son 2? 2? Ok. Hay que echarlo en el... ¿Aquí? Aquí. No lo revuelvo ni Échale. nada. Ok. Se va a echar toda. Tienes que echar toda la mezcla al bowl. Everything. Sin tirar. Oye. No he tirado nada hasta ahorita. Somos unas pros. Ahorita lo único que voy a tirar es mi dignidad. Pero eso es otro tema. Va a ser mezcla. La máquina, claro que sí. Ay. Muévele. Mayonesa. ¿Esa? Ok. Le vas a echar mayonesa. Que lo batimos 1 minuto. El airecito de la Rosa de Guadalupe. Dijo que ya estaba. ¿Cómo se abre esto? ¡Abre! Pensé que me decía que lo batiera. No. Vamos a usar este molde para hacer el pastelito. Vamos Que le a... eche agua. Lo voy a echar la mezcla. ¿Por qué vamos a moler? Agarrar. Engrasar. Con 3 dedos. ¿Qué? ¿Aceite? Con mantequilla. ¿Y por qué hizo 3? Cristina, tienes que engrasar el molde. No puedo. Voy a dejar la toma ya libre. la chingada. Voy a vaciar. Aquí es pegriloso. 2 minutos. ¿Todo? 2. 2 manos. Con las ¿Qué dos. tiene las 2 manos? No manches, ya le estoy entendiendo más. Yo No sé como por qué que quiere espero. 2 manos. Dale, todo dale. Haz de cuenta que... No, Imagínatelo. ay, no, nunca tengan de ayudarte allá. Yo lo sostengo. ¿Qué estoy Somos haciendo? reposteras. Uy. ¿Por qué me la mano? Ay, es que gritaron y me espanté. Ok, síguele. Ya con eso, ¿no? A lo mejor que lo haga. Ay, me estaba sin manos.
Te puedes lavar las manos. Sí, ¿dónde va acá? Derecho, derecho, derecho. ¿Aquí? Estoy. Cambio. ¿Qué pasó? ¿Es para secar? ¿Qué explotó? La mano. ¿Qué explotó? Me está pegando. A ver. Se está haciendo golpecitos en la mesa para que, no sé, solo hacemos para vernos elegantes. Aquí no hay nada. Vamos a hacer esto con precaución porque ya va a ir para el horno. Y esto no lo va a hacer a Cristina porque se va a quemar. Lo va a hacer la Ade. Bueno. ¡Arriba! Ya lo metimos al horno y va a estar 3 minutos. Ah, 30 minutos. Estamos de regreso porque vamos a hacer el betún que va a ir arriba del pastel. Y esto es la crema que se va así Utilizar. a batir. Así. Y lo va a poner en la licuadora. Hoy vamos a mostrar los dotes de pastelera de la Cristina. Porque ella le va a poner así en la crema. ¿Qué? Pues sí, bebé, no ves nada. ¿Me escuchaste? Alcanza la espátula. No le digas a la Ade. Muy bien. A ver, yo también. Ah, ya hicimos esa cosa. ¿Cómo se llamaba? ¿Betún? ¿Qué? ¿Sí? ¿Ade? ¿Se llama betún? La crema. Ya está el pastelito, pero ¿Está caliente? Está caliente. no sé, pero ahorita creo que se tiene que enfriar. Ya está el pastelito. Está la crema. Cristina, aquí está la crema. Pero que me grita. Tienes que decorar el pastel. ¿Qué? ¿Qué dijo? No la picotes. Ah, ok. ¿Cómo? ¿Qué? Huele bien rico. ¿La mezclo? ¿Lo muevo? ¿No? ¿Lo agarro? No agarraste nada. Ahí está. Tienes que ser un Picasso. Oye, ella está metiendo mucha presión. Sí, y sí, le estoy poniendo. Mija, no estás embarrando nada, ¿eh? Ah, le tengo que decir. Ah, pues sí va. Haz de cuenta que Ella pusiste no el es betún en apoyo. medio. Ajá. Muy bien. ¿Lo vas a tirar? ¿Qué? No. Arriba. Ahí. Izquierda. Ándale, no estás embarrando nada. ¿Qué ha pasado con este suceso? ¿Qué? ¡Ya me le ¿Por qué no le dices nada? No, es que tiraste un poquito. Déjame ayudarte. Ya se... Ahí. Agarra, así, y le haces así. Espérate, pero no fuerte. Agarra más crema. ¿Podrían ayudar? ¡Más ella! Puede estar peor. Vamos a tener ayuda de Ade, porque si no, esto es un desastre. ¡Tú ayuda! ¿Mande? ¡Tú! ¿Ah, yo? ¡Sí! Protagonismo. Espérense. Yo lo que no saben es que soy ¿Se apagó? Trapo. No pasa nada. Confíen en el proceso. Confíen en el proceso. Más problemas técnicos. Pero había echado esto. Cristina, Sí. tus dotes artísticos.
No, acá, sí, esto. Pero- ¿Sabes usarla? No. No lo pudimos poner bien, eso porque se derrite porque el pan todavía está caliente, pero ya no nos quisimos esperar. Que nos desesperamos. Sí. Así que vamos a ver si, aunque sea esto, sí sale bonito. Sí. Ahí. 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 ¿Y qué quieren que haga? ¿Qué ahí? Sí, pero ¿qué quieres que haga? Un rollito. Me gritan de la vida. Pero aplástale, mujer. Por eso le estoy aplastando. ¡Wow! Eso fue increíble. Síguele. Creo que le entiendo más a los pujidos Qué de... impresionada quedé. Sí. Síguele. De que... Ahí. Ahí. Ay, ese no quedó. Si le sabe, ¿viste? Hay diferencia, Ya claro te que lo sí. quitaron. Terminamos. École. Y ya acabamos. Ya. Por favor. Ok, lo que ustedes no saben es que llevamos como 2 horas grabando. Creo que sí, como 2 horas más o menos. Pero ya acabamos. Se intentó, ok. Pudo haber estado peor. Teniendo en cuenta que la que sabe, entendiendo, o sea, ya, sí, no, así. Es que yo no entendía lo que estabas preguntando y la Ade decía sí o no. Y yo, sí. Bueno, ya. Ya, Adiós. Ya ni adiós. Café. Fuera de. Y a mí me invitó Nada más café. para probar si sabe cómo se ve. No manches, si sabe cómo se ve, no quiero. Me mató. Bueno, vamos a probar el betún. Ay, bueno. Así que, Adiós. adiós. ¿Para qué nos pedimos? Adiós. Bye. Hasta aquí bueno, hasta aquí el video de hoy. ¿Qué decimos? Vamos a dejar nuestras redes sociales aquí de nosotros y del canal. Y Me gusta. suscríbanse. Otra vez. Es que me dio risa. Suscríbanse. Like. Yo hermosa. Suscríbanse. Denle like. Comenten y compartan. Bueno, adiós. Nos vemos. Bye. Bye. ¿Me das Ahora mi sí puedo café? hacer sasa. ¿Qué? ¿Qué dijo? Me das mi café. Queremos café.